Selâm aleyküm, balacıqlar, biz şimdi yapacaq bu çır-çır. Çır-çır yapmaq içün bize ne kerek, Hatice? Un. Ceviz. Şeker. Tan sarı yağ kerek, biz onı bunda ketirmedik. Doğru. Tikaran sucuq kerek, öyle, qızım? Başla hamurnı sen basmaya, Hatice ise qarıştırsın şekernen cevizni, öyle, qızım? Cevizi biz ezdik, içine qoydıq şeker, tikarançıq su qoydıq, ne içün? Cevizler bir-birine yapışsın diye, çünki. Çanaqnen qapatayıq, hamurcıq tikaran beklesin, özüne kelsin. Şimdi biz hamuru dörde böldük. Endi başladıq açmaya hamurnı. Azır endi. Endi nasıl biz yapar edik maqama? Öyle sıqar edik. Beş-altı santimetr parçalarnen bölecemiz biz onı şimdi pıçaqnen. Endi biz hamırı böldük able parçaçıqlara, bu uzun hamırı. Endi biz onı able yapayıq. Ve içine qoyacamız ceviz. Böyle biz onı qapatacamız. Biz çiçekleri yaptıq, endi anam. Qızartacam men oları endi, öyle, qızım? Soñ mına yağda bile qızartamız biz oları. Çır-çır sesi çıqay, belki onıñ içün onıñ adı çır-çır. Çır-çırımızı pişirdik. Mına, toqta, köstereyim. Mına, mına öyle oldı. İsteseñiz üstüne pudra olıp sepmeye. Çır-çırımız azır. Buyurıñız sofra, sofrağa. Aş tatlı olsun. Sağ oluñız.